7er aswar, enn plezir pou retrouv ou pou linformasion, nou get bann tit. Deziem faz lexersis anrezistreman bann elekter pou fer ant le 16 a le 30 me. Bann elekter pou kapav al dan 47 sant dan Moris, Rodrig ek Agalega pou verifie si zot nom lor rezis elektoral provizwar. Gouvernman MSM dir ki so konba kont mafia ladrog se enn langazman ek enn konba san fay. Zot inn fer enn lapel a lapres pou ki zot pa rant dan zwe bann dimoun ki ena bann lazanda politik. Liver pe koste, ena legim zot pous pli bien dan sa sezon la. Nou pou amenn ou al dekouver bann karo ek osi zwenn bann planter, sertin zot an plin preparasion. Ek deor, Larisi ek Lafrik disid inn desid pou vinn pli pros ek aprofondir zot bann relasion. Sa fer swit apre ki Lamerik inn akiz Lafrik disid ki linn swadizan vann zarm an sekre a Larisi. Madam, misie, bonswar. Komision elektoral pou fer deziem faz lexersis anrezistreman bann elekter ant le 16 a le 30 me. Ena biro komiser elektoral dan Port-Louis, 47 sant dan Moris, Rodrig ek Agalega ki finn ouver pou permet bann elekter verifie si zot nom lor rezis elektoral provizwar. Se enn lexersis ki permet pou met azour rezis elektoral ki pou rant an viger an out. Explikasion. An zanvie ek fevriye dernie, bann lekip Komision Elektoral finn vizit anviron 300 000 lakaz dan Repiblik Moris pou resansman bann elekter. Enn lexersis ki fer sak lane e ki primordial pou met azour rezis elektoral. Apre port-a-port, plas mintnan a verifikasion bann done. Pandan deziem faz lexersis la, du 16 au 30 me, bann elekter pou aple a verifie si zot finn bien inskri dan rezis provizwar. Tou anomali lor nom ek ladres pou kapav et korize. Mem bann dimoun ki pa finn anrezistre pou kapav fer li dan biro komiser elektoral dan Port-Louis ek dan 47 sant, parmi trwa dan Rodrig ek enn dan Agalega. De lezot mwayin osi disponib pou efektie bann verifikasion neseser. Enn atraver mesaz, deziem gras a moter resers lor sit web Komision Elektoral. 81 ofisie pou mobilize dan bann sant anrezistreman. Rezis elektoral 2023 pou pran efe apartir 16 out. Rezis 2022 ena 976 032 elekter ki inskri. Eliminn mafia ladrog dan pei, se langazman ki gouvernman dir li finn pran. Se enn batay ki Premie Minis pe fer san fay, selon bann intervenan dan konferans de pres MSM azordi dan batiman Sun Trust dan Port-Louis. Bann depite Luchmun Roy ek Nuckcheddy inn dir ki bann institision dan pei pe travay indepandan e zot finn lans enn apel a lapres pou ki zot pa rant dan zwe bann dimoun ki ena enn lazanda politik. Kont randi. Pou bann lotorite, konba kont ladrog li res priorite de priorite, selon depite Vikash Nuckcheddy. Se sa gouvernman la li fer rapel ki finn ena kouraz pou met lor pie enn komision danket lor ladrog, kontrerman a bann lezot. Le baron de ladrog finn inond le Parti Travayis. Le Parti Travayis zordi, kan enn trafikan de ladrog pe arete, li kapav enn prezime. Me ki bann avoka ki al defann li, sa bann prezime baron de ladrog la? Kisannla ki al fer konferans de pres, kisannla ki fer lapel avek bann avoka pou vinn donn zot enn koudme pou defann sa bann baron de ladrog la? Get zot proksimite, get zot apartenans avek ki zot ena, e mem le bodyguard mintnan de Navin Ramgoolam. Lot size ki finn aborde lor de sa konferans de pres la, larestasion de de personn par Special Striking Team. Si ou finn get sa emision la, Rama Valayden, li finn dir ki ena boukou informasion, sirtou lor bann zafer bann prezime trafikan de drog. Li ena bann informasion lor fason fer lanket. Li finn ena informasion osi, si mo rapel bien, li finn dir ki li ena informasion lor bann dosie ki finn perdi. Be mo panse le Striking Team ena toutafe rezon pou apel li, pou demann li bann eklersisman. ki li pa finn kapav dir lor plato. L'arrestation de deux personnes ki, ankor enn fwa, finn vinn de lavan, vinn servi kom pretex la liberté d'expression. E zot finn vinn de lavan pou fer bann alegasion grav, me osi esey manipil lopinion piblik. Zot inn al lor Facebook, finn poste bann diferan post, oubien finn al lor bann radio, bann media prive, finn dir bann koze. E pou sela, finn ena bann arestasion, kouma nou dir li, se perverting the course of justice. Notaman, finn ena le ka de Harish Chandran, me osi le ka de Rama Valayden, ki enn avoka tre koni. E la, an se moman, ena enn lamod, ena enn tandans, ke se swa bann manm de lopozision, bann parlmanter de lopozision, oubien mem bann extra-parlmanter, kouma nou dir li, se zot vinn induir lapopilasion an erer, e zot lamod, se enn sel mo, se finn ena planting. Finn ena planting kot enn marsan roti, ki enn bodyguard raprose de Navin Ramgoolam, avek 10 kilo leroinn dan so veikil, e zot vinn dir finn ena planting. Alor, le mot du jour, le mot de la semaine, finn planting, planting. Sak institision, sak organizasion, li ena so travay a fer. Ke se swa lapolis, zidisier, striking team, sakenn ena so par de responsabilite. E bann zournalis, mintnan, zot osi, zot ena zot responsabilite, zot ena zot devwar de raporte bann fe. Kan zot invit enn dimoun lor zot plato, zot poz bann kestion parski zot anvi bann repons, parski at the end of the day, se plis de views ki zot bizin. E zot poz bann kestion kot defwa bann dimoun la dir ninport kwa, kot mem al interfer dan bann afer ki an kour, kot bann la vinn fer bann contempt of court lor bann lapres. E kouma zot dedwann zot, bann zournalis la? Tre sinp, tre souvan nou finn tann li, zot dir ki ou kone, ou asim ou responsabilite kan ou pe dir sa la. Wi, se lapersonn, ke se swa enn avoka, ke se swa enn zournalis, ki li ete, me di moman ki ou invite lor enn plato, se laresponsabilite di zournalis, make sure ki tou seki pe dir finn et verifie, kont-verifie, e se pa ninport kwa. Parski pa bliye, mo redir li ankor enn fwa, sak dimoun ki pe vini aster, li ena enn azanda politik. MSM ek devlopman, zot rim ansam, se deklarasion PPS Prakash Ramchurran azordi gramatin pandan konferans de pres MSM. Li finn koz lor bann proze drin ki pe kout 12 miliar roupi, ek osi investisman 10 miliar roupi dan bann proze infrastriktir. Selon li, se bann proze ki pe fer pou amelior kalite lavi bann Morisien. Enn anons ki li'nn osi fer, konstriksion pe koumanse dan faz 3, proze pou relie Flic en Flac ek Pierrefonds. Mem si sertin bann manm de lopozision ti dir nou pou bizin aret devlopman an sertin moman, me nou, o gouvernman, nou tini ferm avek promes ki nou ti fer avek lepiblik, hein, avek lanasion morisienn pou batir sa pei la. E pou batir sa pei la, zordi, dan se 3 an la, anfin, mo koz 2015 pou vinn 2023, se gouvernman inn fer apepre 1700 drin, pou enn valer de apepre 12 miliar. Anmemtan, nou ena bann devlopman infrastriktir. Premie Minis inn fer ouvertir enn semin a Quai 2, a Port-Louis. Inn eliminn enn ronpwin ankor isi. Nou gagn flyover. Zordi, mo kapav dir ou, si ou pran pon Camp Fouquereaux, ou vinn non-stop isi, ou vinn sorti Quai 2, savedir ou rant, prosin ronpwin ki ou gagne, se a Baie du Tombeau. E aktielman, nou ena bann flyover ki pe fer a Wooton. Apepre 6 miliar bann proze inn fini fer ziska 2020, 10 miliar roupi proze routie an santie. Tou sa bann institision gouvernmantal la, zot pe fer travay isi avek le soutien du gouvernman santral e le soutien, bien sir, du Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. E travo pe fer, pe kontigne. Mo kone ena boukou dimoun, kan nou fer sertin bann travo, sirtou kan ou trouv bann devlopman ki'nn fer dan Phoenix, mo remersie kamarad Shaukat ki ti la dan lepase, kan li ti koz lor devlopman Phoenix, ena boukou dimoun ti fer boufonnri de sa. Zot pa ti krwar ki vreman seki nou pe koze la, li pou enn realite. E zordi, sa bann dimoun pe anprint sa bann semin la, pe servi metro, pou zot, si zordi, ena enn mirak. Nou ti ena mirak ekonomik par se gouvernman, par se parti, me zordi nou ena osi mirak devlopman ki pe vinn dan sa pei la. Pou ki ena mwins trafik lor sime, bann otorite kouma ou kone inn desid pou ranplas bann ronpwin par bann flyover, sirtou lor bann sime prinsipal. Dernie proze ki'nn fek konplete resaman, se flyover Quai 2 dan Port Louis. Li form parti dan RDA, so plan dekonzestionman larout, e biento sertin bann gran ronpwin pou ranplase dan pei. Reportaz. Bann otomobilis ki pe al ver lenor finn sertennman remarke larout ki al ver Mer Rouz finn sanze. Anefe, ronpwin Quai 2 finn les so plas a enn flyover ki pe rann trafik plis fluid. Bann veikil ki pe al ver sant ek vis versa lor larout B30 finn baskile lor sa esanzer la. Sa proze la ki finn kout anviron 351 milion roupi, so lobzektif se dekonzestionn trafik ki pe vini e ki pe sorti depi kapital. Le ronpwin Quai 2 ki nou ti ena, se enn ronpwin ki deza pe oper dan enn nivo satirasion. Le nonb de veikil ki vini, se tranzit anviron 6000 veikil, alor ki so kapasite se selman 2000. Me mintnan, pou rezoud le problem, nou konstrir enn flyover. Esansielman, ou ena de kalite trafik ki vinn dan sa ronpwin la. Se enn trafik ki fer nor-sid, seki nou apel through traffic, ek enn trafik ki nou apel cross traffic, ki li pran dan rezion militer e li al dan rezion Marine Road. E mintnan ki nou fer le flyover, tou sa bann trafik ki ti pe fer konfli la, zot pou pas dan flyover, alor ki le through traffic, li, li kapav al libreman, pran lesid pou al lenor e pran lenor pou al lesid. Konformeman a program gouvernmantal 2020-2024, bann otorite pe investi dan modernizasion rezo routie atraver pei. Kantite veikil lor nou bann larout finn pas anviron 650 000 e azordi li finn vinn irzan pou trouv bann solision alternatif. Depi Wooton a Hillcrest, an pasan par Phoenix, tou finn fer pou kapav rann sirkilasion plis fluid. Nou revinn lor laktialite politik. Konferans de pres MMM azordi dan Port Louis, Paul Bérenger inn koz lor plizier size, par exanp, sitiasion dan parlman ek osi linflasion. Epi konsernan bann lalians ant bann diferan parti lopozision, li dir ki sa, li pa inkiete par sa. Nou fer lepwin. Lider MMM dir ki bann diskision finn bien avanse avek Parti Travayis ek PMSD, me ki ena ankor bann pwin lor lekel zot pe travay. A enn kestion de lapres lor bann lalians ant bann diferan parti lopozision, Paul Bérenger dir ki li pa inkie. Sa pa inkiet. Se le drwa de fer bann regroupman a but elektoral. Sa pa trakas nou, sa pa trakas mwa. Me sa bann parti la finn prezant zot program, mem Nando Bodha. Be, gete, Nando Bodha, tou le semenn, li prezant enn program diferan, li al alie li a dimoun diferan. Donk, li tronp ladres, li al kot Badin, li al kot sipa Valayden, me so problem. Pandan sa konferans de pres la, Paul Bérenger finn osi revinn lor sitiasion dan parlman. Li finn denons manier de fer Speaker. Lider MMM finn osi komant nominasion nouvo direkter lodit ainsi ki linflasion. Li demande ki gouvernman mintenir lalokasion 1000 roupi a bann salarie apre eseans zin 2023. Li dir mem ki bizin ogmant sa som la. Osize are Tribinal Internasional Lamer lor delimitasion maritim ant Moris ek Maldiv, lider MMM dir ki li pou vinn avek bann komanter an tan e lie. Bann manm PMSD, zot osi, zot inn fer zot konferans de pres azordi. Lider sa parti la inn komant laktialite ek osi nominasion nouvo direkter dan biro lodit. Xavier-Luc Duval inn koz lor bann zourne port ouvert dan rezidans Melville, Grand Gaube, dimans dernie. Kont randi. Lider PMSD finn komant bilan Extended Program dan segonder ek nominasion nouvo direkter biro lodit. Xavier Luc Duval finn egalman abord lazourne port ouvert dan rezidans Melville, dan Grand Gaube, ki ti organize dimans 7 me dernie dan kad komemorasion de la mort de Sir Gaëtan Duval, 27 ans de cela. Port ouvert dimans dernie à la résidence de feu Sir Gaëtan Duval. Bien sûr, vous avez vu, il y avait énormément de gens, une grosse foule. Les gens sont venus en famille, les gens sont venus de tous les âges, bann ansien qui connaissaient la maison, les jeunes qui voulaient découvrir comment vivait Sir Gaëtan Duval. Xavier Luc Duval finn osi reponn a enn kestion de lapres lor absans de bann manm MMM dan sa lazourne port ouvert la. Ena okenn manm di MMM pa'nn vinn dan port ouvert de Sir Gaëtan Duval? Mo bizin dir enn zafer, mo'nn invit tou bann kamarad o mem tit. Mo pa'nn invit Navin Ramgoolam spesialman, mo'nn invit tou bann kamarad o mem tit. La dernie fwa zot ti vini, set ane si, bon, zot ena enn de inn prezant zot exkiz, et cetera. Eski sa ve dir ki ena enn ti problem dan lalians? An tou ka, pa de not kote, mo pa okouran. Bann atant di parti PMSD pou prosin bidze gouvernman finn egalman aborde dan sa pwin de pres la. Trwa manm dan komite Parti Travayis dan sirkonskripsion nimero 6, Grand Gaube Poudou, inn demisione azordi. Jayashree Mudhusoodan, Priya Mungal ek Priya Ujjoda inn donn zot let demision a zot lider Navin Ramgoolam. Zot pe repros li ki li mank leadership ek osi lakoz lalians MMM ek PMSD. Jayashree Mudhusoodan, Priya Mungal e Priya Pouli Ujjoda, zot ena ant 10 ek 22 an dan Parti Travayis. Zot inn desid pou kit parti la. Dapre zot let ki zot inn avoy a zot lider, zot inn fer resortir bann mankman dan sa parti la. Demision ki inn repran par Defi Media zordi. Jayashree Mudhusoodan dir dan so let ki li nepli santi li alez pou kontign so bann aktivite politik dan Grand Baie Poudre d'Or. So bann mandan li dir zot fristre ki pa finn ena miting le 1er me. E lalians Parti Travayis, MMM ek PMSD, li mal vi dan rezion riral. Priya Mungal dir ki Parti Travayis li an move zeta, li'nn kestionn leadership parti la ek bann negosiasion ki pe fer avek MMM ek PMSD. Li'nn deplor latitid Navin Ramgoolam anver bann ansien manm di parti e li dir li'nn perdi so letan kan li'nn pas 10 an dan Parti Travayis. E Priya Pouli Ujjoda, de so kote, li dir ki li nepli rekonet parti dirize par Navin Ramgoolam e li prefer res lwin di Parti Travayis ki nepli ena enn bon direksion ek bann obzektif kler. Nou koz aster la lor sa bann zwazo la, zot travers bann losean e bann milie kilomet pou vinn repoze ek manze dan bann zone imid dan Moris, par exanp dan estier Terre Rouge. Wi, nou pe koz lor bann zwazo migrater. Azordi 13 me, se lazourne mondial sa bann zwazo la. Sak lane, se bann milie ki vinn dan Moris. Ena osi plizier kalite espes. Ou pou gagn plis detay lor sa bann zwazo la dan nou linformasion 7h30 lor MBCN. Nou pe koumans rant dan liver e dan bann landrwa an oter pe deza koumans santi freser. Ebien, liver se enn sezon ki favorab pou sertin kalite legim. Letan osi li favorab parski pa gagn gro lapli souvan ek karo pa inonde. Ena planter inn fini koumans prepar zot karo e sertin inn fini koumans sem lagrin. Direksion seswar dan enn plantasion dan La Marie ek Belle Mare. Inn fini resanti freser liver dan sa plantasion legim la a La Marie. Isi, fer bien fre, tanperatir desann ziska 10 degre. Pou sa bann rezon la, sa bann planter la bien ekipe. Me a septam, bann planter kiltiv sertin tip legim. Apre bonn rekolt lalo ek pomdamour pandan lete, Indrani ek so garson Jeshil pe plant soufler. Liver e lete, nou pa plant bann mem tip de legim. Nou ena pomdeter, patison, leshou, soufler, karot ki nou plante. An iver, letan la inpe plivie, enn tipe lematin, nou gagn ti lapli, li enn tipe difisil pou nou pou vinn travay. Me nou kontan fer nou travay, nou kontan nou later, nou fer nou bann plantasion avek lamour. Later li vreman inportan, parski li diminie nou bann inpo e osi nou kapav manz seki nou pe prodwir. Ena mwins pestisid e li ankouraz bio. Nou kit aster La Marie pou al dan les, pli presizeman a Belle Mare. enn landrwa pli so. A 73 an, Saraswati Siwpaul okip sa terin la ki sitie anfas laplaz Belle Mare. Isi, klima favorab pou plant tou tip legim dan lete ek liver. Mo plant pomdamour, mo plant brinzel, pima, mo plant kalbas, pitangay, zwayon, plis zariko tann, bwem, kotomili, tou legim mo plante. Seki legim ou le, koumadir, nou gagn sa dan Belle Mare. Saraswati dir li pou kontign sa travay la. Zordi, nou gagn tou fasilite gouvernman, parski li ed nou dan tou fason. Nou remersi Premie Minis parski li fer zefor pou planter. Wi, nou gagn tou zafer. Seki nou ti pe oule, koumadir gouvernman ed nou, li pe ed nou. Atraver sa bann rankont la, nou remarke ki lagrikiltir pe atir bon nonb de pasione e de tout az. Twa ki pe get mwa, get mo zistwar. Mo ti pe rantre depi enn fet, tou zoli. Enn ti mama sa. Enn polisie aprose. Bonsoir, monsieur. Contrôle de routine. Mo dir korek, mo al trankil, pena loder nanye. Ep! Monsieur, descendez, s'il vous plaît. Ala dife! Polisie la dir mwa bizin fer enn tes obzervasion. Li fer mwa marse. Pa fouti tini. Monsieur, mo soupsone ki ou sou lefe ladrog. Ou bizin fer enn tes saliv. Mo trouv enn lot polisie koste avek enn kit tes saliv. Li frot lor mo lalang ek li teste. Monsieur, ou tes pozitif. Nou bizin amenn ou lopital pou enn esantiyon disan. Ase! Apre lopital, amenn mwa stasion lapolis. Pe gard mwa pou degrizman. Mo trouv siklonn pe leve. Tina kit mwa, lakaz fire, boulo out. Mo retrouv mwa lor koltar, tousel. Sofer ki droge, avek nouvo lalwa, to pa sape. Deor, prezidan ris Vladimir Poutine inn aksepte pou aprofondir so bann relasion avek dirizan sidafrikin Cyril Ramaphosa. Se seki Kremlin inn dir yer apre ki Lamerik inn fer akizasion lor Lafrik disid ki li'nn vann zarm an sekre a Larisi. Nou get meteo aster la, previzion pou prosenn 24 er. Ena bann period niaze azordi aswar ek dime gramatin, avek bann gro lapli, prinsipalman dan lest, lesid ek lor plato santral. Bann lapli la pou modere par moman. Demin apremidi, letan pou tanporerman niaze dan lwest, sidwest ek lor plato santral, avek bann gro lapli lokalize. Sinon, dan bann lezot rezion pou fer botan. Soley pou leve demin 6 er 30 ek kouse soley 17 er 41. Linformasion terminn isi. Mersi pou latansion, madam, misie, bonn sware.